mamwe mamaria tukuhariirie mutamburuko-ini wa mohoro. All state and public officers and used taxpayers' money to promote BBI should immediately be sacked, prosecuted and surcharged. Linda katiba kwendekithia maafitha thirikari aria makoretwo makihurira BBI defe matashukirio ikinya ria kiwatho. Kamete ya IBC kuga mehariria maithurano nini cia Juja, Rurie na Bonchali ni marikiriru. Gikundi kia Rastafari guku bururi-ini guthi igoti-ini makienda metekerio kuhuthagira bangi kuringana na witikio wao. Na kamete ya TSC kwambiriria wiyandikithia wa arutani na njira ya kiriu niguo kweheria aria matakinyanĩirie ikiro.